Di dunia sekarang, makin bego malah makin percaya diri. Lu pernah lihat orang yang sotoy banget padahal jelas-jelas salah? Parahnya, mereka bukan malu, tapi bangga. Seolah kebodohan itu prestasi. Padahal itu bukan keberanian, itu kebalikan dari kemajuan. Dan lebih nyebelin lagi, mereka rame-rame saling bela, seolah bilang, yang penting percaya diri. Hah? Kepercayaan diri tanpa isi itu cuma topeng arogan. Orang yang cerdas akan diam dan berpikir sebelum bicara. Tapi yang bodoh, nggak sabar buat pamer pendapat walau kosong isinya. Karena di era ini bukan yang benar yang didengar, tapi yang berani teriak paling keras. Dan karena mayoritas nggak mau mikir panjang, yang teriak paling kencang dianggap paling benar. Itulah kenapa logika bisa kalah sama drama. Ini bukan soal IQ, tapi soal niat buat mikir. Lucunya, makin ngotot dia, makin banyak orang yang ikut. Kenapa? Karena kebodohan itu menular kalau lo nggak punya filter logika. Lo ikut-ikutan bukan karena setuju, tapi karena takut beda. Lo dukung yang salah karena nggak mau dikucilkan. Lo bela yang ngawur karena pengen terlihat satu suara. Padahal logika lo jerit dari dalam, tapi lo bungkam dia biar tetap diterima. Busuk. Kita hidup di zaman di mana popularitas lebih penting dari akurasi. Asal bisa bikin rame, viral, dan heboh, itu dianggap sukses. Kebenaran? Nanti dulu. Data? Nggak penting. Yang penting, rame. Akhirnya, banyak yang rela jadi bodoh demi validasi. Mereka ngerusak kualitas diskusi demi dapat like dan komentar. Mereka buang nurani demi tampil sebagai pahlawan di dunia palsu. Lu bangga karena punya pendapat sendiri? Bagus, tapi jangan buru-buru nyebut itu logika. Kalau sebenarnya cuma pelampiasan dari emosi yang nggak jujur, banyak orang bicara seolah mereka punya prinsip hidup, padahal kenyataannya mereka cuma nggak mau disalahkan. Bukan logika yang bicara, tapi ego yang didandan seolah masuk akal. Dan yang paling ironis, mereka merasa paling sadar. Padahal semua itu cuma bukti kalau logikanya udah lama mati. Bodoh itu bukan soal nggak tahu, tapi soal nggak mau tahu. Lu dikasih info, lu tolak. Dikasih fakta, lu baper. Dikasih data, lu anggap nyinyir. Padahal logika bukan musuh lu, tapi obat. Tapi banyak yang lebih milih sakit karena ego daripada sembuh karena mikir. Mending sakit hati daripada sakit logika. Dan yang lebih gila lagi, mereka bangga sama itu. Seolah itu bentuk ketegasan. Banyak yang ngomong ini pendapat gua, bebas dong. Bebas sih. Tapi bebas bukan berarti bebas dari tanggung jawab berpikir. Lu bisa punya opini, tapi lu juga harus tahan dikritik. Jangan ngambek kalau ternyata isi pendapat lu cuman bualan kosong. Karena dunia nyata nggak peduli lu sakit hati. Dunia cuma nilai lu masuk akal atau enggak. Titik. Nggak ada diskon buat yang ngotot tapi ngawur. Salah satu ciri khas orang bodoh yang bangga, mereka alergi introspeksi. Buat mereka, semua orang salah, asal bukan diri mereka. Mereka anggap kritik sebagai serangan, bukan pelajaran. Mereka takut berubah karena perubahan butuh mikir, dan mikir itu capek. Makanya mereka lebih pilih nyaman dalam lingkaran bego rame-rame. Lu pikir itu solidaritas? Enggak, itu kuburan logika. Di luar sana, banyak yang lebih suka posting kalimat motivasi, tapi nggak ngerti maknanya. Jadi diri sendiri, katanya. Tapi diri sendiri yang kayak gimana? Kalau diri lu isinya keangkuhan tanpa dasar, yang lu sebar cuman kebodohan berkedok otentik. Nggak semua yang asli itu layak dibanggain. Kadang, yang paling jujur justru perlu dirombak. Tapi lu nggak mau, karena udah nyaman di ilusi. Orang bodoh bukan cuma nyusahin diri sendiri, tapi juga ngeracunin lingkungan. Mereka ngajak orang lain buat ikut sesat bareng, biar nggak merasa sendiri. Mereka nyebar opini ngawur kayak virus, dan anehnya banyak yang tertular. Bukan karena mereka meyakinkan, tapi karena mayoritas malas mikir. Dan ini yang bikin kita hidup di dunia
yang penuh tepuk tangan palsu buat kebodohan kolektif. Lu pernah mikir kenapa banyak yang marah saat dikasih kebenaran? Karena kebenaran itu menyakitkan buat yang udah lama hidup dalam kebohongan. Orang bodoh yang bangga nggak pengen sembuh. Mereka pengen dihibur, bukan disadarkan. Lu kasih kaca, biar mereka ngaca, malah lu dilempar. Karena lebih enak hidup dalam halu massal daripada terpaksa ngaku, gue salah. Kebanyakan orang nggak nyari kebenaran. Mereka nyari pembenaran. Yang penting cocok sama emosi mereka, walau salah sekalipun. Dan yang lebih parah, mereka bisa ngebully orang yang benar, cuman karena beda. Akhirnya, yang pinter diem, yang bodoh rame, yang punya logika dibungkam, yang ngawur naik panggung. Dan kalau lu nggak tahan mental, lu bisa ikut hanyut di arus itu. Satu hal yang harus lu sadari, logika itu nggak populer. Kebenaran itu nggak selalu rame. Tapi bukan berarti lo harus ikutan bego biar diterima. Karena pada akhirnya, dunia ini berubah bukan karena teriakan mayoritas, tapi karena suara kecil yang konsisten berdiri di atas akal sehat. Dan kalau lo masih punya otak, meski satu-satunya di ruangan, pakai. Bukan buat gaya, tapi buat bertahan. Kalau lo masih bangga jadi bodoh, itu bukan karena lo kuat, tapi karena lo takut. Takut belajar, takut berubah, takut ditinggal, tapi lu bungkus semua itu dalam topeng kepercayaan diri palsu. Lu bikin ilusi kalau lu berani, padahal lu cuma keras kepala. Lu kira dunia akan menghargai lu karena itu? Enggak. Dunia bakal lewat di depan lu sambil bilang, lu buang waktu. Dan lu yang sekarang mungkin lagi mikir, emangnya lu paling bener? Jawabannya, enggak. Tapi gua nggak malu buat terus belajar. Gua siap salah, asal bukan salah yang dibela-bela. Lu boleh nggak sepakat, tapi setidaknya pakai logika. Jangan debat karena gengsi, jangan ngotot karena takut malu. Hidup bukan soal menang atau kalah, tapi soal sadar. Lu pakai otak atau cuman ikut arus. Orang bijak nggak selalu bicara, tapi saat mereka bicara, mereka tahu apa yang mereka omongin. Orang bodoh ngomong terus, biar nggak kelihatan kosong, tapi justru dari mulutnya, kita bisa tahu isi kepalanya. Lu bisa nutupin kekurangan dengan gaya, bahasa, atau attitude. Tapi begitu lu buka mulut dan isinya asal-asalan, semua kelihatan. Lu telanjangin diri lu sendiri, bro. Sadar itu nggak selalu enak, tapi sadar itu penting. Karena dari sanalah pertumbuhan mulai. Dan lo cuman bisa tumbuh kalau lo siap cabut akar kebodohan lo sendiri. Lo boleh datang dari lingkungan yang penuh kebiasaan bego, tapi lo nggak harus nerusin. Lo bisa jadi perusak rantai itu. Lo bisa jadi orang yang ngangkat standar, tapi lo harus mulai dari satu hal, belajar mikir. Kalau hari ini lo bangga jadi bodoh, entah karena solidaritas, trauma, atau gengsi, gak apa-apa. Tapi lo harus tahu, dunia gak bakal sabar nungguin lu sadar. Lu akan ketinggalan, dan orang-orang yang lu kira temen akan ninggalin lu juga pas mereka udah waras. Jadi sebelum semuanya pergi, coba tanya ke diri lu sendiri, apa gua mau terus hidup pakai kepala tapi nggak mikir? Nggak semua orang lahir pinter, tapi semua orang dikasih kesempatan buat belajar. Dan belajar itu dimulai dari satu hal, ngaku kalau lu salah. Tapi kalau lu terus bela kebodohan lu bukan cuma menunda kesuksesan, lu justru lagi nanam kegagalan lu sendiri. Dan saat hidup lu ambruk, lu nggak bisa nyalahin siapa-siapa, karena lu yang pilih buat buang otak lu sendiri. Jadi lu masih bangga, masih pengen jadi pahlawan di dunia halu yang isinya pembenaran massal, atau lu siap buka mata dan mulai sembuhin logika lu, karena selama lu masih hidup, belum terlambat. Tapi 1 detik lo habiskan buat bela kebodohan, itu 1 langkah lebih jauh dari kesadaran. Ingat, lo bukan tumbuhan, lo dikasih otak. Gunain, biar hidup lo layak dipertanggungjawabkan. Kalau selama nonton tadi lo sempat ngerasa, kayaknya gue juga pernah mikir kayak gitu. Atau mungkin malah, gue juga pernah sebodoh itu. Tenang, itu bukan aib. Justru itu tanda kalau logika lo belum mati sepenuhnya. Masih ada ruang buat tumbuh, masih ada ruang buat sadar.
Di luar sana, kebisingan menang karena lebih rame. Tapi di sini, kita nggak ikut rame. Kita pilih diam, sambil mikir. Kalau lo ngerasa tempat ini bisa bantu lo buat ngelihat lebih jernih, buat mikir lebih berani, buat jadi waras di tengah yang serba ngawur, klik tombol subscribe karena kita nggak ngajarin lo buat jadi paling benar. Kita cuma ngajak lo buat nggak ikut salah bareng-bareng,